Ilôn ka lôn peugah sabe di gampông, sibeurah nyoe tokoh, nyoe tokoh jih, ikheun keu lôn tokoh, malée lôn. Masa kita jadi tokoh, tokoh masyarakat, masyarakat han deuh meurau beh, tanyoe tokoh. Tokoh masyarakat itu sebenarnya tim sesnya masyarakat. Kalau dia sudah jadi tokoh, seberapa sukses masyarakat sangat tergantung tokohnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama tanyoe pujoe Allah dan meuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan dan tanyoe bersama pada gurée tanyoe bersama, juga sebagai wakil Bupati Pemerintahan Aceh Besar, Walid, kepada seluruh gurée-gurée banmandum nyang ka berhadir, pada seluruh jajaran pemerintahan Kabupaten Aceh Besar, Kepala Dinas Syariat, Kepala Dinas Dayah, juga yang kita muliakan bersama, gurée tanyoe bersama sebagai Ketua MPU Aceh Besar, nyan merupakan gurée tanyoe juga lôn nyan teman dekat. Kamoe sapa-sapa jép kupi dari jameun. Ya. Teujak-jak ngon Honda lam ujeuen kan. Dari dayah. Jadi le cerita. Kemudian juga kepada seluruh jajaran pengurus PB Huda yang berhadir, istimewa kepada Ketua Huda yang baru dilantik beserta seluruh jajaran kepengurusan di bawahnya, dan kepada seluruh yang telah dihormati para pembicara sebelumnya, juga kepada seluruh hadirin sekalian yang berhadir di tempat yang mulia, yang mulia nyoe. Lôn pertama hana panyang lôn peugah haba, tapi atas nama orang tua bagi organisasi Huda Aceh Besar, mungkin ingin mengungkapkan beberapa perasaan yang ingin lôn rangkaikan lewat kalimat-kalimat yang kadang lôn yakin sendiri han mampu lôn sampaikan secara sempurna sehingga betul-betul tersampaikan u dalam pemahaman dan rasa, khusus jih kepada pengurus Huda yang baru dilantik. Pertama, lôn tuan nyoe ka Ketua Tanfiziah PB, PB Pengurus Besar. Kadang-kadang teuh lôn duek lôn teumiki, apanya yang besar? Apa besar karena memang atas nama provinsi? Karena di situ ada kata provinsi, maka dia lebih besar ketimbang dengan kabupaten. Apa cuma itu besarnya? Sebenarnya, PB itu tidak akan pernah besar kalau tidak dibesarkan oleh pengurus yang di bawahnya, kalau tidak dibesarkan oleh PW-nya dan jajaran-jajaran di bawah. Karena sebuah organisasi menjadi besar kalau organisasi itu mampu melakukan hal-hal yang besar. Sebuah organisasi menjadi penting kalau dia mampu melakukan hal-hal yang penting. Kalau banyak hal yang besar kita tidak mampu, hal yang penting terlupakan, akan menjadi organisasi cuma namanya besar. Tapi tidak akan jadi penting. Maka, organisasi itu besar apabila seluruh jajaran organisasi sepakat secara bersama untuk menjadi eksekutor bagi hal-hal yang penting dan besar. Dan ini hal yang sulit sekali. Meunyoe buet beuet seumeubeuet, nyan adak hana huda ka jalan, karena geutanyoe memang latar belakang ureuëng geupeurunoe seumeubeuet dan peurunoe beuet. Pakon beuet jalan? Karena latar belakang tanyoe memang nyang tajalankan dan nyang taajarkan. Peurunoe beuet, peurunoe seumeubeuet. Ha. Karena lam dayah kan phon-phon tapeubeuet. Lheueh nyan peurintah seumeubeuet. Ha. Mulai seumeubeuet gasa, gadua. Nyan seumeubeuet dayah nyan belajar, belajar mengajar. Bukan mengajar yang sebenarnya, meurunoe untuk seumeubeuet. Karena na tameurunoe maka jalan. Maka persoalan uroe nyoe, persoalan organisasi, kita harus akuilah. Kita tidak pernah diajarkan secara serius di dalam berorganisasi. Apalagi menjadikan sebuah organisasi yang benar-benar terisi oleh sebuah pergerakan. Sementara persoalan seperti yang sudah diutarakan oleh Walid Saini, banyak sekali persoalan. Tanpa konsep dan strategi pergerakan, itu hanya sebuah keluhan dan akan mengeluh terus-menerus. Ha. Jadi, keu buet seumangat nyang na di ateueh mimbar hana soe eksekusi lapangan. Dalam forum menggebu-gebu seumangat. Oleh nyan, peureuséh lagée kuah rula bée. Hana lé ju gadôh aju. Gadôh aju lé nyan. Maka di sini ini ada hadir juga pengurus Kota Banda Aceh. Aceh Besar juga. Saya masih optimis. Sebenarnya kita bisa kalau mau belajar. Tapi tidak akan pernah bisa kalau tidak mau belajar. Dalam hal yang belum pernah kita diajarkan. Kemudian, kita mampu kalau mau bergerak. Tapi syarat mau atau tidak. Hal nyang takalon uroe nyoe memang menjadi nasib dan karakter umat Islam di negara-negara yang mayoritas umat Islam. Mereka berada dalam sebuah alam penuh dengan modal, artinya potensi modal. Tetapi mereka tidak mampu mengolah potensi modal itu menjadi modal. Hai peugah nanggroe Aceh nyoe subur, nanggroe Aceh nyoe tambang hebat. Nanggroe Aceh nyoe indah. Soe po nanggroe Aceh nyoe, nanggroe kamoe, lampôh nyan soe po ata gob. Tambang nyan soe po ata gob. Ini menjadi masalah. Juga komunitas Huda itu berangkat dari komunitas dayah. Kalau kita lihat potensi, bermacam potensi ada. Luar biasa. Saya selalu ingin katakan, Kalau komunitas ulama ini mampu memanfaatkan modal yang ada, itu bisa menyelesaikan segala masalah. Karena na modal bak geutanyoe nyang hana bak gob, walaupun na nyang modal bak gob hana bak geutanyoe. Hai mungkin, meunyoe modal péng nyan na bak gob dan bak geutanyoe. Tapi na modal bak geutanyoe hana bak gob, walaupun kon péng. Maka uroe nyoe butuh bagaimana mengorganisir potensi itu menjadi sebuah kekuatan. Memang nyan PR. Maka hal yang pertama, PR berat bagi Teungku Mukhlis, bagaimana memfungsikan pengurus teras di sekeliling. Lôn PB Huda nyoe, ketua PB Huda, meunyoe disfungsi Abi Hasbi, maté PB. Teugleng teuhôi-tahôi, sekretaris nyan, jalan sapeue, pipeue, tapeugah hana beres, insya Allah tenggelam. Tenggelam. Tanyoe mungkin selalu tapeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ikutan yang terbaik itu bak masa, bak Rasulullah. Tapi kadang-kadang kita mengerti maknanya, tapi ada yang terlupakan, ada poin-poin yang terlupakan. Keberhasilan Rasulullah itu mampu, pertama, rijal haular Rasul itu menjadi eksekutor bagi peue yang direncanakan oleh Rasulullah. Kan tukang deungoe-deungoe tausiah Rasulullah. Deungoe-deungoe tausiah nyang ka woe di rumoh keudroe. Bukan. Menjadi pelaku. Hebat umat Islam di awal kekuatan Islam, setiap mereka yang memeluk Islam menjadi eksekutor bagi kebaikan-kebaikan yang diperintahkan oleh Islam. Uroe nyoe kan ka meunan. Enak fungsi jajaran pengurus, mereka menjadi eksekutor di bidang tugasnya masing-masing. Ini bukan hal yang gampang di dalam budaya masyarakat kita. Meunyoe gagal, biasa. Hana berhasil, biasa. Meunyoe berhasil, luar biasa. Han hu kayèe bulut nyang gét jalak tu. Kayèe bulut, tapeuhu, beudép, han tem hu, agét jalak tu. Biasa. Tapi kayèe bulut nyoe hu dan ék itot kayèe laén lom, ini luar biasa. Kalau ini bisa, insya Allah Huda menjadi jawaban bagi sebagian persoalan yang rumit di Aceh. Maka dalam hal nyan na program-program yang kadang-kadang yang paling strategis yang harus kita lakukan. Tetapi baru itu terjadi di saat kita keluar dari kebiasaan masa lalu kita. Bèk terbelenggu dengan kebiasaan-kebiasaan pesimis. Sabab tanyoe kadang-kadang meunyoe nyoe na lam kawan, nyoe ka lheueh peugah haba Walid Saini, peugah haba ureueng laén, geubu-geubu seumangat lé. Trok ureueng laén, pane. Nyan ka jameun kon meunan peugah. Ka lheueh kamoe peubuet, hase. Ya, nyan ban cara peugah. Ka lheueh nyan pulom geuh nyan leubeh tuha bak geutanyoe watèe peugah. Pokok jih muphom geuh seumangat teudeungoe geuh nyan. Ka sép peungalaman kamoe tuha, nyang ka lheueh kamoe tes jameun, ka lheueh kamoe cuba jameun, gagal. Hana peue tapeubuet lé gata. Meukiban, woe cok bantai aéh lé. Nyan kuluk-kuluk cara teumiké. Sebenarnya manusia sukses bukan begitu cara berpikirnya. Manusia sukses itu selalu belajar dari kegagalan masa lalu. Bukan putus asa karena kegagalan masa lalu, belajar. Ilôn teuingat, seumaken tanyoe pengalaman hidayah mandum na gagal bak tamulai meurunoe tagun bu phon. Ya kan? Ilôn teuingat droe lôn, hai tanyoe lahé lam dayah. Pane na, maka na ureueng inong magun, padahai dayah peuet ureueng inong, keu na ureueng magun ni, pat tatu'oh magun di aneuk teungku. Phon jak beuet sama langa meurunoe magun. Nyan bak magun phon, meuteuk bu. Hana peungalaman. Dudoe watèe meuteuk nyoe berarti kureueng ié. Lheueh nyan magun keudua. Leumiek. Ka leumiek. Oh, berarti ka leubeh. Magun keulhèe barô paih. Man meunyoe tacok keusimpulan, tamagun phon langsong meuteuk dudoe takeubah ju. Ha, lé. Tatagun breueh jeuet keu breueh lom. Na ureueng magun laén bèk ka magun, ka lheueh peungalaman lôn. Nyan abéh deuk ureueng meunyoe nyan tausiah hai nyoe. Dasar peungalaman lôn ka lheueh lôn magun breueh nyan han jeuet keu bu. Peungalaman geuh nyan. Meunyoe biet ikot peungalaman geuh nyan mandum payah tapajoh breueh, han teumpok tapajoh bu. Memang, pertama gagal, kedua gagal. Semakin banyak gagal, semakin dekat kepada kesuksesan. Semakin banyak salah, semakin dekat kepada kebenaran. Bergerak salah jauh lebih baik daripada pasif diam salah. Aneuk miet hai na peugah haba, han tatu'oh peurunoe cara peugah haba. Tapeurunoe ureueng baca baréh kitab, han tatu'oh peuteupat meunyoe gohlom ibaca salah-salah ikeue deh. Bah salah ilée phon, watée salah tapeurunoe ka beutôi. Nyoe sebagai pemikiran kepada organisasi Huda. Lôn boleh-boleh optimis. Antara optimis na pesimis. Antara nyoe ngon kon. Jadi, pemikiran watée tasampaikan, hai tamong HP, rupa jih HP jih hana baterai. Hinoe ka send, ka ituléh send, sending. Tapi hana delivery jih. Jadi hana itamong. Nyoe nyang menjadi masalah. Jadi buka program. Persis meunyoe geutanyoe, meunyoe neukalon laju, meunyoe droeneuh jeuet keu Teungku Mukhlis, jeuet beutôi-beutôi serius, neuneuk peuudeb Huda, harus siap droeneuh neupeuudeb Vespa han udeb sigoe engkol. Nyan watée na engkol kadang-kadang ipeutah keunong tuleueng gasien, gusut, engkol lom lé nyan. Ya. Hai, Vespa teuntèe engkol, ipeutah tangan keunong tuleueng gasien kan. Tetapi meunyoe tapiôh, ka hana udeb Vespa nyan. Hok bèk lé ngon start. Kadang baterai hana fungsi. Payah cai baterai dan sebagainya. Ha. Nyan di Cina terjemah juga roh. Tapi terjemah. Kenapa kan? Meunyoe takalon di Huda, sekeliling Huda itu potensinya luar biasa. Malah, inoe lôn kalon, keilmuan, kadang-kadang di dayah nyan, di Katrib, nyan nyang senior-senior, keilmuannya sudah mencukupi untuk dirinya, malah untuk orang awam sudah lebih. Untuk ureueng awam biasa, sit ka leubeh ileumèe nyan. Teutapi bak peutrok keudeh nyoe hék. Maka uroe nyoe, Huda nyoe, tantangan nyang paling terakhir, bagaimana menjinakkan makhluk-makhluk buas dan makhluk-makhluk liar. Uroe nyoe nyang ka peusapat-peusapat u dayah, majlis taklim, trok-trok nyan, nyan makhluk-makhluk jinak nyan. Makhluk jinak. Peugöt lé organisasi pengajian, majlis, nyang trok makhluk-makhluk jinak. Tapi menjinakkan makhluk-makhluk itu, itu bagaimana? Ini ikut juga laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Apa yang kita ambil contoh dari Rasulullah di dalam menjinakkan makhluk-makhluk liar itu? Sampai peugöt model training. Merubah yang halikan menjadi muhibban, yang muhibban menjadi mustami'an, yang mustami'an menjadi muta'alliman, yang muta'alliman berproses menjadi aliman. Ka han ék keu aliman, beujeuet keu muta'alliman. Ka han ék keu muta'alliman, ka keuh jeuet keu mustami'an. Han ék mustami'an, jadi muhibban, alhamdulillah. Mereka bukan predator bagi agama, bukan predator bagi bangsa. Hana mungken lah nyang reuloh-reuloh yub that nyan tapeugöt keu kuarter that. Hai nyoe meunoe, ijih si ék jak sikula, si han ék glah meuseue. Kiban taneuk peugöt keu ureueng malém. Ya kan? Tapi keu ureueng baik sudah bisa. Buat mereka menjadi orang baik. Ini apa yang mesti dilakukan? Dan lôn sering lôn duek ngon pemuda, ngon pemerintah. Sekarang menjadi masalah, misalnya di desa, tanyoe nyoe taprang kejahilan. Tetapi disfungsi pemimpin desa untuk memerangi kejahilan itu. Mungkin ureueng malém nyang na sinan berfungsi. Tetapi ngon malém tok kan han mungkin cit. Hai meunoe nyang jak beuet ureueng karena karisma ureueng seumeubeuet, nyan padub droe. Nyang item jak beuet karena dorongan penguasa pemimpin, itu berapa orang? Nyoe disfungsi. Padahai bagi geutanyoe ureueng nyang na ileumèe, tateupeue pakriban cara pola nyan supaya masyarakat di desa itu, tokoh-tokoh di desa itu, pemimpin-pemimpin desa itu punya pola menangani anak mudanya. Alangkah baik kalau sudah hadir membangun pola itu dan bekerja untuk itu. Gimana konsepnya? Bagaimana strateginya? Jadi, meunyoe seluruh desa nyang halikan-halikan jeuet keu muhibban, selesai Ahlussunnah wal Jamaah. Mandum desa na, siapa ini na? Na 12 sapat. Tapi dia teredukasi dengan baik, tersistem dengan baik, dengan pola penanganan yang baik, maka hal ini harus serius. Han mungkin terjadi meunyoe tanyoe hana serius. Masa sudah masuk organisasi HUDA, kita di saat di dalam diskusi berbicara persoalan cukup rumit, narkoba lah, aliran sesat lah, cukup rumit-rumit persoalan. Tetapi kita bekerja biasa-biasa aja. Itu omong kosong. Kalau itu masalah berat, harus tahan berat. Tetapi apabila semua jajaran itu menjadi eksekutor bersama, seberat apapun jadi ringan, insya Allah. Anoe saboh tumpôk anoe rayeuk nyan, meunyoe tauko sidroe teuh pribadi, hangeup teuh habéh tangkot. Teuh tatanyong bak ureueng, nyoe anoe paih rayeuk tumpôk. Hai, neutulông angkot ya. Geuko ju nyoe dek na raya anoe han jaleue hase lom. Bak ureueng jih pih hase, mandum-mandum hase. Teutapi ci mandum-mandum tanyoe na 500 droe ureueng, droe peubuet biasa. Droe peubuet biasa. Mandum peubuet tapi. Ka sapoe pangkeh, troh sapoe, selesai. Tapi meunyoe sidroe, sidroe tajok, bak keutua tajok, nyan anoe tumpôk nyan deungku, nangkok sidroe, sidroe. Nyan meutanong geuh ngon anoe nyan. Itulah bagaimana menggerakkan. Ini persoalan kita, menggerakkan di jajaran kita ini, ini jadi persoalan. Kalau kebekuan ini bisa kita cairkan, insya Allah hidup. Ha, jadi nyan PR ureueng. I kamoe PB HUDA nyoe hana han item rayeuk pu pengurus-pengurus besar. Meunyoe likot iyup nyoe ék bleuet mandum. Ilôn ka lôn peugah sabe di gampông, si peugah nyoe tokoh, nyoe tokoh jih, ikheun keu lôn tokoh, malée lôn. Masa kita jadi tokoh, masa tokoh masyarakat, masyarakat han deuh meurau pih, tanyoe tokoh. Tokoh masyarakat itu sebenarnya tim sesnya masyarakat. Kalau dia sudah jadi tokoh. Seberapa sukses masyarakat sangat tergantung tokohnya. Kalau tidak punya pengaruh apa-apa untuk masyarakat, untuk apa kita dikatakan tokoh? Itanyoe keuneulheueh buet jeuet keu tokoh lam kawan ureuëng, ureuëng han ék bleuet, hana pat pajoh bu, tanyoe tokoh. Ureuëng ngeut, tanyoe tokoh. Soe tokoh inan? Karena kan tokoh itu pemimpin, walaupun tidak formal. Dalam rumah tangga, tokoh rumah tangga itu orang tua, suami, istri, ayah dan ibu. Sukses hasil, sukses isi rumah tangga tergantung tim sesnya. Tim ses siapa? Itulah orang tua, kedua orang tua nyan tim ses. Meunyoe tim ses nyoe hana bereh, nyan gagal isi rumah tangga. Qu anfusakum wa ahlikum nara, han jalan, tim ses. Tim ses hana bereh. Peusukses itu menjadi penghuni syurga. Ha, begitulah kira-kira. Nyoe sebenarnya nyoe neuceureuta baik-baik dalam peugah. Mungkin nyang sering-sering duek ngon Ko Aulia, kali duek-duek ngon lôn, muphom ya. Muphom. Tapi lôn muphom tinggai nyan, mungkin teuga engkol uyueb hang udeb. Ha, cuma nyoe pat neu pat hana-hana bereh, kita duek lom tapeubereh. Ha, insya Allah, Huda ke depan lebih berkembang, benar-benar menjadi sebuah organisasi yang representatif untuk kepentingan agama, bangsa dan negara. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, pembacaan doa.